Hai teman-teman YouTube, selamat datang di channel aku Luis Unratna. Welcome back to my channel guys. Hari ini aku mau mereview. Nah ini adalah alat shower brand dari Media. Tapi sebelum kalian nonton lebih lanjut video ini, aku harap dukungan kalian dengan like, subscribe, komen, dan share supaya aku lebih semangat lagi untuk membuat video review-review seperti ini. Oke, nggak usah berlama-lama lagi, ayo kita mulai videonya sekarang. Disimak ya guys, jangan pergi kemana-mana. Stay tune. Ini bagian luarnya dari Media. Bungkusnya seperti ini, ada kwek-kwek. Oke, dalam satu kepala ini ada standar, dia bisa disetting ke standar, terus shooty. Yang kedua shooty ya, ini nanti speknya aku akan berikan ke kalian. Yang ketiga adalah combo. Ini pun aku akan kasih tahu ke kalian semuanya, pokoknya lengkap. Yang ketiga message. Yang terakhir adalah jumbo. Nah, bagaimana, penasaran isinya? Masa ada bebeknya sih? Ayo kita lihat bersama-sama. Semburannya ada standar semburan air pada seluruh tubuh yang dapat melemaskan dan memperbaharui tubuh Anda. Ada combo dan lain-lain. Dan ini kwek-kweknya. Ayo kita buka sekarang. Penasaran kan? Sama, aku juga penasaran. 1, 2, dan 3. Wah, isinya ternyata lengkap ya. Dan ini yang aku pegang ini adalah tempat cantolannya, selangnya. Lalu kemudian kita dapat satu buah kepala shower. Satu buah kepala shower ini ada 5 varian semburan. 5 varian itu apa saja? Yang pertama adalah standar. Standar ini semburan biasa ya, semburan pada umumnya. Ini yang full body. Jadi kalau kalian nyalakan yang ini, semburan air pada seluruh tubuh yang dapat melemaskan dan memperbaharui tubuh Anda. Kalian nggak capek-capek, udah pakai standar aja. Yang kedua adalah jenis combo. Gimana sih cara ngerubah ini ya, bentuknya? Kalian tinggal geser seperti aku tadi ya, geser ke kiri terus putar aja terus seperti ini. Nah begitu. Nah sekarang mari kita kembali ke laptop. Tadi kita sudah bahas soal jenis semburan yang standar, lalu kemudian untuk yang kedua adalah jenis semburan combo. Jenis semburan combo ini kombinasi semburan standar dengan denyutan untuk melembutkan dan revitalisasi kulit. Yang ketiga adalah jenis semburan jumbo. Jenis semburan seperti ini tuh jenis semburan yang gimana sih? Jenis semburan jumbo adalah jenis semburan konsentrat cucuran air mengecil untuk area kecil agar cepat bersih. Yang keempat adalah jenis semburan shooty. Jenis semburan ini adalah jenis semburan air pada seluruh tubuh yang dapat melemaskan dan memperbaharui tubuh Anda. Untuk yang terakhir adalah jenis semburan massage. Jenis semburan ini menggunakan denyutan air untuk menghilangkan tegang. Jadi kalau kalian capek-capek dari kantor, kerja berat atau apapun, kalian pasti enjoy menggunakan shower jenis ini. Brand dari Media. Untuk kalian semuanya, aku menyarankan sih, karena ini bisa untuk relaksasi buat kalian yang udah penat seharian bekerja di luar. Oke, sekarang kita lanjut untuk ke selangnya. Bagian selangnya ini, maksud aku bagian kakinya ini aku boleh mengomentari bahannya ya. Untuk bahannya ini aku rasa kurang bagus sih, kurang kuat, nggak seperti yang aku bayangkan. Dan untuk selangnya sendiri, untuk selangnya lumayan kokoh, tapi nggak seperti yang aku bayangkan juga. Untuk panjang selangnya adalah 1,5 cm. 1,5 meter maksud aku. Panjangnya adalah 150 cm alias 1,5 cm. Dan ini untuk
penampilannya kelihatannya kokoh berat gitu ya. Aku membayangkan ini besi yang berat dan ternyata nggak seberat yang aku bayangkan. Tapi better lah ya, harga segitu kita dapat barang yang modern, boleh dibilang modern lah, karena satu kepala itu ada 5 varian semburan dan untuk peralatannya, perintilannya itu lengkap. Ada pokoknya seperti yang kalian lihat lah. Nah ini ada tempatnya untuk cantolan selangnya juga. Terus ada bautnya, ada murnya. Terus ini bagian kakinya ini juga lengkap. Dan ini bagian kakinya, maaf, sorry buat aku jujur mau katakan kalau selangnya itu kurang kuat, kurang kokoh. Untuk bagian kepala showernya aku mau jelaskan sedikit ke kalian supaya kalian semua tahu. Untuk bagian pegangannya ini dia bahannya dari stainless yang kuat ya, kokoh, aku pegang kan kuat, beda jauh dengan selang yang tadi. Dan bagian ini showernya sendiri yang untuk nyucur airnya itu dia bahannya dari plastiknya lumayan tebel ya, kuat juga, kokoh aku lihat. Terus ada plastiknya juga, karet, sorry maksud aku, ada kayak karet-karetnya gitu. Jadi mungkin supaya kalau bergesekan dengan kulit kalian itu nggak ngerasa sakit ataupun kasar. Nah, penjelasannya sudah jelaskan, udah lengkap kan, udah apa sih maksud aku? Penjelasanku tadi sudah jelaskan, sudah gamblang kan, mudah dimengertikan. Oke, kalau enggak kamu harus ulangi lagi, play lagi, ulang dari awal lagi ya. Jangan bosen-bosen. Dan itu tadi, kenapa sih cold shower itu harus ada gantungannya? Ya biar nggak gondal-gandul dong, gondal-gandul kayak gandul gitu. Oke, demikian dulu lah sekilas info. Sekilas info apalagi sih Luis. Maksud aku demikian dululah review singkat dari aku. Singkat nggak sampai 40 menit loh, nggak sampai 30 menit loh, cuman 7 menit 5 menit aja. Ini nggak sampai 7 menit sih, 5 menit itu waktu serius-seriusnya, 5 menit lebih itu biar nggak sepaneng gitu lah. Aku pusing loh kalau setiap hari selalu harus stretch gitu. Wah, kasih penjelasan ke kalian itu harus yang stretch begini kayak dosen, padahal nggak ada tampang dosennya sama sekali gitu. Kayaknya kedepannya bakal ada ya, reviewnya akan nggak setegang inilah ya. Kalau tegang-tegang terus itu aduh, kapan lemesnya gitu. Kemarin kalian pernah waktu di beranda YouTube, waktu kalian lihat di YouTube, ada nggak itu lagu letoy-letoy? Aku juga ngapain nyampe ke sana ya guys ya, ngapain gitu. Oke lah, demikian dulu lah review dari aku. Semoga kalian suka ya, dan semoga video dari aku nggak ngebosenin lah ya. Kalian tetap di channel aku, jangan sampai kalian pindah ke lain hati ya guys. Tetap dukung aku, tetap bantu share, like, komen, dan beritahu ke teman-teman kalian ada channel bagus nih, ada channel yang lucu nih, ada channel yang serius tapi ada lucu-lucunya. Lucu apanya ya? Kayaknya nggak ada yang lucu ya, cuman dipaksakan untuk melucu dan akhirnya malah garing ya. Gitu nggak sih? Semoga enggak lah ya. Semoga kalian terhibur lah ya dengan channel aku, dengan video-video yang aku buat. Walaupun suaranya nggak stabil, maafkanlah saya karena untuk audionya itu masih kurang, pokoknya minim, di bawah standar lah. Jadi kalian bantulah buat share, komen, subscribe, ajak teman-teman kalian untuk subscribe ya, supaya ini channel ini cepet dimonetize dan aku ada biaya buat beli, aku ada uang gitu loh buat beli alat untuk audionya gitu, supaya nyaman di telinga kalian, nggak bikin pecah ataupun bikin shock jantung atau terapi jantung di kalian, sebentar kecil sebentar kemudian besar gitu. Oke, maaf sekali lagi, aku mohon maaf karena
terlalu overacting ya, nggak apa-apa lah ya. Yang buat yang nggak suka dengan channel aku, tolonglah udah suka-sukain lah ya kan, disuka-sukakan gitu. Buat yang nggak mendukung, nggak apa-apa, terima kasih karena sudah mengejek saya. Nggak apa-apa lah, kalian ejek-ejek dulu. Nanti kalau aku udah punya audio yang bagus, kamu boleh suka kok. Kamu pasti akan suka dengan konten yang akan aku buat di video-video selanjutnya. Oke, demikianlah dulu penjelasanku. Ini boleh nggak ya ngomong kayak gini? Ini nanti kena ini nggak ya? Aduh, ngomong nggak dipikir dulu ya. Maafkan saya guys. Oke deh, sekian dulu video dari aku, review singkat dari Louise Unratna. Jangan lupa klik subscribe, like, comment, dan share supaya aku semakin semangat lagi untuk membuat video selanjutnya. Dan see you, bye bye.